kurwa durnie. Co za kurwa kretyny. Polska rządzi, kurde! Kurwa właśnie, klauny jebane. O Jezus. Dawać jeszcze! Zajebisty filmik! Chuje. Co za durnie, kurwa. Jezu, jakie ognie idą z tyłu. Jakie dymy, kurwa, idą. Dawaj jeszcze. Zajebisty filmik na YouTube będzie. Tak się bawią Polacy w USA, kurwa. Starczy ci, po Kubę czuję. Dawaj, ostatni raz. Tak się bawi, tak się bawi. Ja pierdolę. Co za kurwa klauny.